oh ma dai c'è allora acro e passato a queste parti ho detto io mi ci voglio fermare allora sindaco come la va eh? allo grande ma guarda bene bene ora si ricomincia anche una festa all'unità sì altroposito proprio per il quarto ma qui tuo amico ma chi robertone dammi retta è meglio perdere il trovallo sì robertone che bindolo già un bindolo avvio ma che c'era sempre il renello mi ricordo gli andi a bacarello andi a pigliare l'acqua con le tani con le tasche fiene di sassi e la fiazza da schiaffi da sesso fiorentino ora che lo vanno se tu ti passi alle palle se no ti prendi anche tu la bra e mi viene a spusare che hanno il viso se vai a andare a ragionare all'altra parte oh ma che meno lei se ne posso fare le palle sto fiorentino chi l'è ma io che vole? vai di giovani sulla sala no mi lasciare sui mattacchi tra le lights ho avuto anche dei problemi con degli zingani daiolo non te ne verrà male ah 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 se mi fai schiantare allora oi oi che c'è? queste seggio lì? ma eh oh eh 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 c'è qualche ma eh eh oh eh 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 lo sapevo io una fiazza fiazzare giusto di zoo giusto oh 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 ma che ho le un' triggering ehi oi ma io sono tutti onesto in sala a apallenare un'acetta di insalata tutte in sole, con un acqua calzata oh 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 che lavoro ma come sono bello ragazzi come sono dello, ma dai bellezza! ma sono solo, sonno solo a questo fiorentino sono solo, sono! ma vada a me i gioventi mi fau anche mal'mata ma sei tutti lei tre passi alle palle tu se possa questo fiorentino sti vai a vai a Piro ma sono una segaccia d'oro se lo so anche quando sono su ma cosa di pane minesto di pane quando si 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 mi si si mi calma fuori andiamo a giudici